Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie o święcie reformacji, posłuchajcie o wanielikach na cieszyńskiej ziemi. Jak mocie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. 31 października 1517 roku Marcin Luter przybił na dwierzach katedry we Wittenberdze swoje 95 tez. Tak się zaczęła reformacja, a historia wanielików, a jej wiary. Wiary, co poszła potem do świata. Przyszła a i na cieszyńską ziemię, a je furt z nami. Wanielicy tutaj żyją, pospołu z inkszymi wiarami, bo Śląsk Cieszyński to je takowny plac na ziemi, kany każdy se może wierzyć po swojemu, a żaden się z krystego na niego szpatnie nie dziwo. Ale tak dycki nie było, bo kiejsi hańdowni się ludzie poradzili a i pobić, a postrzelać, bo jeden był katolik, a drugi był wanielik. Reformacja przyszła na cieszyńską ziemię we 20 rokach XVI wieku. Za Wacława Adama kupa ludzi przeszła na wanielicką wiarę, ale jego syn Adam Wacław już musiał zaś się wrócić na katolicyzm. Habsburgowie zebrali wanielikom kościoły, co im dał Wacław Adam, a Elżbieta Lukrecja zabroniła większej wiary jako katolicko. Wanielikom nie było lako. Nie mieli kaj żykać, tuż porobili se takowne leśne kościoły, kaj się zbierali, a odprawiali nabożeństwa. Taki leśny kościół jebali na równicy. Musieli a i chować Biblię, a insze religijne książki, bo to też było zakazane. Po tym nieskorzy, jak się skończyła wojna północno, to szwedzki król Karol XII się upomniał o wanielików, a dorządził się z cesarzem Józefem I, że się w Polsce postawi kościoły łaski. Jeden stanął w Cieszynie, a stoi po dzisio, a to je Kościół Jezusowy, największy kościół na cieszyńskiej ziemi. Ten kościół musiał być takowy wielkucny, bo w ten czas to był jedyny wanielicki kościół w księstwie cieszyńskim. Mogło w nim wrost żykać, a i 6000 ludzi. Wanielicy zaczęli być równi katolikom. Dziepro w 1861 roku. Zaczęli w ten czas se organizować swoje zbory, a żywot kulturalny. Pierwszy zbór był w Orłowej, potem w Ostrawie, Boguminie, Międzyrzeczu a Beskoczowie. Wanielicy nie szli z ruchem narodowym po wiośnie ludów, bo paterkowie a pastorzy prawili, że wiara protestancko je niemiecko. Ale baj Paweł Stalmach, wanielik, to był jeden z większych polskich narodowców. Wanielicy zrobili kupa dla kultury, a dla oświaty naszej ziemi. Zaczęli po chałupach czytać Biblię, a insze religijne książki. Wanielicy zakładali ponikierę dziedziny na cieszyńskiej ziemi, baj Wisłę albo Karpętną. Kaj robili ludzie, co robili przy drzewie po lasach. Dzisiaj na Śląsku Cieszyńskim, po obu stronach granicy, żyją wedle siebie katolicy a wanielicy, a żyją w zgodzie. Kiedyś było roztomańcie, ale teraz się wszyscy szanują, a mają się wzocy. Jak katolicy mają święto, to wanielicy nie robią krawalu. A jak święto mają wanielicy, to zaś inksi nie ramplują na polu. A niech tak będzie dali, bo tu stelocy dycki wierzyli, każdy po swojemu. Wszystkim wanielikom życzę, a winszuję, co by furt trwali przy wierze swoich fotrów, a niech wam wszystkim wanielicy pombuczek błogosławi. A teraz wam rzeknę, jako się mianowali ważniejsi wanielicy, co żyli na cieszyńskiej ziemi. Jerzy Trzanowski, 1592-1637, pastor, napisał zbiór pieśniczek Citara Sanctorum. Jan Mutman, 1685-1747, pierwszy polski pastor, co napisał pierwszą polską książkę na ziemi cieszyńskiej. Johann Adam Steinmetz, 1689-1762, niemiecki pastor, pietysta, pedagog. Samuel Ludwig Zasadius, albo Sassadius, 1695-1755, polski pastor, pietysta. Jerzy Sarganek, 1702-1743, wanielicki rektor, pisał polski a czeski pisma religijne, pietysta. Jan Traugot Bartelmus, 1735-1809, superintendent Moraw Śląska Austriackiego a Galicyi, członek konsystorza. Karol Koczy, 1789-1856, pastor, teolog, botanik, znał pomologię, a badał zieliny w Beskidach. Propagował oświatę a kulturę polską. Jan Śliwka, 1823-1874,
nauczyciel szkoły ludowej, autor polskich podręczników. Paweł Stalmach, 1824-1891, długi roki był redaktorem pierwszej polskiej gazety Gwiazdki Cieszyński, co była wydawana w Cieszynie. Gottlieb Biermann, 1828-1901, rektor w Gimnazjum Wanielickim, znał historię Śląska Cieszyńskiego. Andrzej Cięciała, 1825-1898, prawnik, badacz folkloru, a publicysta. Theodor Hase, 1834-1909, polityk, a pastor wanielicki, morawsko-śląski superintendent kościoła wanielickiego. Jerzy Badura, 1845-1911, pastor, a publicysta. Franciszek Michejda, 1848-1929, pastor, redagował, a wydawał kupa pism, założył Towarzystwo Wanielickie Oświaty Ludowej. Jan Michejda, brat Franciszka Michejdy, 1853-1927, prawnik, poseł pospołu z Inkrzymi, robił Radę Narodową Śląska Cieszyńskiego, pierwszy polski burmistrz Cieszyna. Jan Pindur, 1852-1924, pastor, tłumaczył kupa pism religijnych. Józef Kożduń, 1873-1949, zrobił, a regirował Śląską Partią Ludową, a pospołu z Inkrzymi zrobił Związek Ślązoków na Śląsku Cieszyńskim, w którym był i sekretarzem. Karol Kulisz, 1873-1940, pastor, męczennik, działał w ruchu społecznościowym. Andrzej Buzek, 1885-1971, pastor, napisał kupa publikacji o historii kościoła o wanielikach. Karol Chławiczka, 1894-1976, grał na pianinie, pisał muzykę, uczył historii muzyki, szopinolog, popularyzował kulturę religijną, a działał w ruchu społecznym. Władysław Santarius, 1915-1989, pastor, przywódca ruchu przebudzeniowego w Czechosłowacji w drugiej połowie XX wieku. Leopold Otto, 1819-1992, narodowiec, pastor w parafii w Cieszynie. Andrzej Wantuła, 1905-1976, biskup kościoła ewangelickiego augsburskiego w PRL-u, długi roki był proboszczem w parafii we Wiśle.